Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo semuanya, kembali lagi di channel Alfa Remake. Yap. Oke nih teman-teman, jadi kesempatan kali ini saya ingin bikin tutorial bagaimana cara mengatasi efek suara yang tidak lancar atau yang tidak oke, tidak enak gitu ya saat didengarkan di aplikasi Monthly Language teman-teman ya. Nah, kalau kita menggunakan aplikasi Monthly Language dan efek suaranya itu tidak enak gitu ya, tidak enak di telinga kita. Nah, kita bisa mengaturnya teman-teman ya, atau kita bisa mengatasinya ya. Nah, jadi caranya itu cukup simpel. Langkah pertama yang harus kalian lakukan adalah kalian tinggal buka aja dulu di sini aplikasi Monthly Language-nya. Nah, kita buka di sini, kita tungguin sampai kita masuk ke tampilan dari Monthly. Nah, kalau kalian sudah masuk ke tampilan dari Monthly, kalian bisa pilih aja di bagian pojok kiri atas. Nah, di sini kan ada kayak ikon akun tuh ya teman-teman ya, tinggal kalian klik aja di sini. Nah, kemudian kalau kalian pengen mengatur atau mengatasi efek suara kalian yang tidak lancar itu, kalian bisa geser aja yang sebelumnya itu seperti ini misalnya. Kalian bisa geser aja ke kanan sampai warnanya itu berubah menjadi warna hijau teman-teman ya. Nah, jadi begitulah caranya. Caranya itu cukup simpel. Jadi kalau kalian sedang menggunakan Monthly Language, kalian tuh nggak bakalan menerima suara yang tidak enak teman-teman ya. Jadi pasti suara efeknya itu lebih enak dibanding sebelumnya. Oke teman-teman, gitu aja tutorial kali ini. Semoga tutorial kali ini bermanfaat. Dan seperti biasa nih teman-teman ya, jangan lupa like, comment, dan subscribe. Bye, see you on next video.